bakunzi bacu ikaze mu makuru ategekanya ikirere cyo kuri uyu wa kabiri ni kwigenekerezo rya 18 ntwarante umwaka wa 2025 mu gatondo rero hitezwe ko hazogwa imvura mu ntara zitari nke zigize igihugu cacu kiretse mu ntara ya Cibitoke mu Rumonge hamwe no mu Rutana hitezweyo ko hazokwaka izuba ririmo n'ibicu bike bike mu ntara ya Bubanza hamwe n'Ibujumbura nubwo hazogwa y'imvura hazongera hacemwo n'ibihe vy'izuba hazoba hakanye gusumba handi azoba ari mu ntara ya Gitega hamwe n'Imwaro aho ibipimo by'ubushuhe vyaho bizaba bigira kuri degrees Celsius 13 ku muhingamo naho hitezwe yuko hazogwa imvura hose mu gihugu cacu imvura irimwe imituragaro ikazogwa mu ntara ya Kayanza Ingozi Imuramvya Imwaro hamwe no mu ntara ya Bururi ahazoba ahashushe gusumba handi azoba ari mu ntara Cibitoke ibipimo by'ubushuhe vyaho bizoba bigira kuri degrees Celsius 30 ejo mu gatondo hitezwe yuko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12:07 rirenge igihe cy'isaha 12:14 z'umugoroba nuko rero ni hari amakuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa kabiri agaruki mwakoze mwese kuyakurikira naho ubutaha